Malawi Brief. Comrade Lydon Mangochi wayikirapo ndemanga pa zomwe zakhala zikuchitika ku khoti. Tamverani izi. Ndine wokhumudwa, ndine wokhumudwa kwambiri, ndipo sindimakhulupirira kuti m'Malawi muno muzikhalanso chonchi kumbali ya judiciary imene dziko lonse limadalira. Alex Kamangira anazabuka pakati pena pake kuvumbula za nyasi zimene zili ku judiciary. Tinkamutenga ngati munthu uja wabalalika, koma apapa ndi imene ayi Alex Kamangira ku judiciary sikuli bwino. Ku judiciary sikuli bwino. Ku judiciary kuli Chief Justice, Jaji wina Mzondi Mvula akuti apereka chigamulo cha pempho la belo pa 20 January. Tikumvanso dzulo madzulo akuti wina wake jaji wapereka chigamulo choti Chimwendo atulutsidwe wopanda condition iliyonse. Ngati magistrate pa khoti yaying'ono amapereka condition kwa munthu even woba nkhuku ndi tina ntina totero, chachitika ndi chani? Attempt murder. Mu prison muli anthu amene akhala pa remand zaka 3 4. Paja ine ndinakalowakotu, anandilowetsanso omwe wa MCP awo awawa anandilowetsa, nakhalako. Anthu akunena kudandaula kuti kuno palibe akutimvera. Ndiye tipemphe inu a HRDC, mangobwebwetabwebweta zinthu zina zake za uchitsiru, muyankhule apo ngati simuli mbali ya anthu amenewo. Inu a HRDC, ku Mzuzu prison ko kuli anthu ali pa remand 3 years, simmayendako inu a HRDC. Ntchito ya umadyera mphoto a PAC, anthu akuzunzika muno, ndikudzudzula kwambiri. That's why pena pake nangopereka ulemu chifukwa cha Jaji Kachechi amene anateteza democracy, koma apapa zandiyabwa kwambiri, zandiyabwa. Ku judiciary kukufunika reform, reform. Komanso ndichenjeze inu a DPP, please, a DPP awa mphamvu akuzitenga kuti zomaterezi awa? Musayiwale tinali ndi Chilimatu mdziko muno. MCP sizolowereka, ena atha kumayuzidwa mwanseri kuti akhale ngati abwezi pomalandira zimatumba, kungonyazitsa chabe utsogoleri wapo. Musapange choncho kwasekerera anthu awa, iyayi. Chilungamo chiyende ngati madzi. Inu ndi amene munazunzika kuopsa, akuluakulu a DPP, timapereka solidarity ndife, koma izizizi zikuti bwanji? Nkhani itu iyi iyambenso iyi. Chimwendo atengedwe akakhalenso kumaula. Tidikire pa 20 January, Jaji Mzondi Mvula azapereka. Jaji Kenyatta asakhale ngati ndiye Chief Justice, ndizolakwika. Judicial review pompo pompo kupereka chigamulo kuti dziko lapasili maphunziro ake akuti osamatengera mipando ya m'maofesi aboma kumayang'ana background ya bambo ako imene inali kumbuyo, ndizolakwika. Dziko ilili tikulitengera koyipa. Ndipo ndipemphe pano, matama amene akuchitika ku MCP, dzanadzana amayankhula Moses Kunkuyu pamaliro kunena kuti tikufuna wathu atuluke, dzulo watuluka. Pamenepo boma lilemekezedwa? A Justice Minister, Attorney General, nkhani iyi muionenso bwino iyi, nkhani iyi muionenso bwino. Ndingopempha Finance Minister, matama a MCP wakuti athe, ndalama iyi musinthe ma futures, kaya ndi 2000, isintheni ma futures. Anthu ali ndi makatoni makatoni mnyumba, mamiliyoni, mabiliyoni akuvutani inu a DPP, anthu akuvutani. A Mwanamveka, Minister of Finance, isintheni ndalama tisanafike ku session ya parliament ya budget. Tikupempha musinthe 5000, muyike ma futures ena, asokolotse ndalama zimene zikuwapangisa matama anthu amene wolepherawo, matama kwambiri. Mafumu tu amatha kuweruza nkhani m'mizi mu 1 week, jaji amayitenga mpaka 2 years. Amalawi, tisamale.